Дие бокьараб жо буго гьаб жакъасеб рузманалъул вагӀзаялдалъун, гӀасилъиялда аскӀо сабру гьабиялъулги бицун, сабру гьабизе новигод гьабиялда аскӀо. Диналъухъ ракӀ унтаравщинав чияс, цинги бусурбабазул ургъел бугевщинав чияс, хӀакъикъат бичӀчӀанщинав чияс гьаб жо бицуна, бицинеги буго жеги хаду-хадугиха. Чанги чияс абула, эс гьабунани щиб къварилъила бугила абун. Жинца какищ толеб бугеб, жо диналъищ вуссулев вугев? Диналъ вац, дирги буго суал, гьабичӀого тани щиб бугеб? YouTube-канал ТВ Насихат представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر». Аллагьас цохӀониги чиясе кьечӀила нигӀмат, цохӀониги чиясе Аллагьас кьечӀила тӀабигӀат, жиб берцинаб, жиб тӀокӀаб, тӀадегӀанаб сабру гӀадин. Гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъе шархӀ гьабун гӀалимзабаз хъвалеб буго. Щайгурелъулила кинабгӀаги инсанасухъа лъугьунеб лъикӀлъи. Гьелъул хал гьабунани, аслу сабру бугила. Кинабго жо баккулеб бакӀ бугила сабру. Масалалъе, чиясул гӀиффат. ГӀурусалъ абуниха, целомудрие абулеб жо. Гьеб сундаго аскӀов вацӀцӀад чӀей, чияр-руччабазда аскӀов вацӀцӀад чӀей, хӀарамаб боцӀиялда аскӀов вацӀцӀад чӀей, цинги чияс нахъасан кӀалъай гьаби, каки, бугьтанал лъей, мацӀ гьаби. Гьеб кинабго жоялъул аслу сабру буго. Сабру гьабулеб буго кӀалалъ. Сабру гьабулеб буго бераз. Бокьулеб, бегьулареб жо гӀенеккичӀого чӀун сабру гьабулеб буго гӀундуз. Гьединго цоги-цогидал тӀабигӀаталги, масалалъе, бахӀарчилъи. Гьелъулги аслу бугила сабру. Цо жо гьабизе кканани, яги гьабичӀого тезе кканани, гьелъулги аслу бугила сабру. Сундулго хал гьабураб мехалъ, аслу сабру бугила. Гьелъ аварагас абураб гъоб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьас кьечӀо нигӀмат, кьечӀо тӀабигӀат, жиб цӀикӀкӀун тӀадегӀанаб тӀокӀаб сабру гӀадинилан абун. Гьелъ Аллагьас Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا». Ле, Аллагьасда иман лъурал гӀадамал, нужеца сабру гьабе. Сабру гьабе Аллагьасул тӀагӀатазда аскӀо, гьабулеб гӀибадаталда аскӀо. Сабру гьабе Аллагьасе гьабулеб хӀарамлъи, гӀасилъи гьабичӀого теялда аскӀо. «وصابروا», нужеца сабру гьабе гъазаваталда куфруялъул агьлугун рагъулеб мехалъ. Ва ахир гьабун гьаб аяталда абулеб буго Аллагьас: «لعلكم تفلحون». Хьул буго нужеда, гьелдалъун нужер кверщел батилин алжаналда ва нуж жужахӀалъаги хвасарлъилин абун. Ва гьединго Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الصابرين». Аллагьасул кумак, Аллагьасул квербакъи букӀунила сабру бугел чагӀазе. Сабру гьабулел чагӀигун цадахъ вукӀунила Аллагь, ай гьесул кумак, квербакъи, гьединго абулеб Аллагьас Къуръаналда. Хириял диналъул вацал, нилъ сабурулин абураб мехалъ, нилъеда тӀоцебе цебе чӀола сурат, нилъеда ракӀалде бачӀуна сабру абураб мехалъ, сабру гьаби тӀаде рачӀарал балагьазда аскӀо. Аллагьасул хӀалбихьиялда аскӀо, Аллагьасул къадаралда аскӀо сабру гьаби, гьеле нилъеда тӀоцебе цебе бачӀунеб сурат. Амма гӀалимзабаз сабру бикьун буго лъабго батӀияб тайпаялде. الصبر على ثلاثة أركان, лъабго рукну, лъабго тайпа бугила сабруялъул. صبر على طاعة الله, Аллагьасе гьабулеб тӀагӀаталъул сабру гьаби. Нилъеца цо-цо гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталъул щай кӀарчанлъи гьабулеб? Щай нилъеца тӀаса-маса толеб? Щай, масалалъе, цо-цо гӀолохъаби, нужгиха школьникал, цӀалдохъаби, мадрасаялъул батӀалъи гьечӀо мутагӀалимзаби, рузмаса хадур ратибат бачӀого къватӀире унел? ГӀилла щиб гъолъие? Сабру гӀолеб гьечӀо. Щай нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннатал, какичуралъулъ букӀа, как баялъулъ букӀа, сундулъго букӀа, рагӀа-ракьанде щун гьабичӀого толеб? гьеб суннатаб жо бугин фарз гурелъулила абун, щайгурелъул нилъер сабру гӀолеб гьечӀо. Щай нилъехъа гӀасилъи лъугьунеб? Щайгурелъул нилъер сабру гӀолеб гьечӀо шайтӀаналъ малъараб гьабичӀого тезе. Нилъер сабру гӀолеб гьечӀо нафсалъе бокьухъе хьвадичӀого рукӀине. Гьелцинги тӀоцебесеб тайпа сабруялъул гьеб ккола Аллагьасул тӀагӀатазе сабру гьаби. КӀиабилеб тайпа Аллагьасул цинги гӀасилъаби гьабиялда аскӀоб сабру гьаби. وصبر على أقدار الله المؤلمة, лъабабилебги буго тайпа сабруялъул, Аллагьасул тӀаде щварал къадарал, балагьал масалалъе, нилъер черхалда унтизеги гьабулел, гьезда аскӀоб сабру гьаби. Гьанже гӀенеккин хадув. وأكمل أنواع الصبر, бищун рехсараб лъабалго сабруялъул бищун камилаб, бищун кири цӀикӀкӀун нилъее щолеб, гьеб бугила الصبر المتعلق بالتكليف, Аллагьас тӀадкъаралъун ругел таклифиял жал, ай жив мукаллафлъун лъугьун хадусалаха, саназеги вахана, балугълъиялдеги щвана, гӀантавги гьечӀо, цӀодоравги вуго, гьелдаса хадуб тӀаде рачӀунел таклифал рукӀуна Аллагьасул. Пуланаб жо гьабе, пуланаб жо гьабичӀого те нагью гьабураб. Гьеле гьеб жоялда аскӀоб сабру гьаби, гьеб сабру цӀикӀкӀун кири цӀикӀкӀараб бугила. Гьелъухъ кири Аллагьас цӀикӀкӀун хвалила, доб Аллагьасул тӀаде щвараб балагь, унти, къварилъи, долда аскӀоб гьабулеб сабруясагила абун. Ва жакъад, диналъул вацал, дие бицине бокьараб тема буго рузманалда. Рехсарал лъабабго тайпаялъул Аллагьасда аскӀо, Аллагьасе гӀасилъиялда аскӀо сабру гьабиялъул хӀакъалъулъ. Дов Юсуф авараг, гӀалайгьиссалам, гъосул Къуръанда рехсараб къиса буго. Гьеб къисаясан кӀиго бакӀ бицун тела гъос сабру гьабураб. Цо сабру гъос гьабуна жив жиндир вацалаз гъуялъувеги рехун хвезе абунха, гъосидехун бугеб гӀицӀаб хӀусудалъ, хӀалхуллъиялъ. Гъоваги хвечӀеб мехалъ, къокъ абун бицун толеб бугоха. Хадув гъого вацалаз гьав лагъ вугин абун вичана. Гьанже гьенибги сабру гьабуна гьес цо. КӀиабилеб гъос сабру гьабуна, дов Мисриялъул, Египеталъул довеги щун, дозул ханасул рагьатул кӀалтӀеги ккунха, дозухъеги ккун. Гьанже дозул лагъалъун вугеб заманалъ кутакалда куц-мухъ берцинав чиха Юсуф авараг, гӀалайгьиссалам. Имраатул ГӀазиз, дов ханасул чӀужуялъ жиндалъун чорокаб пиша зина гьабизе жив ахӀараб мехалъ, гьеб бакӀалдаги гьабуна гьес сабру. Гьанже гӀалимзабаз гьаб Юсуф аварагасул, гӀалайгьиссалам, бицараб къисаялъул аятазе тафсир гьабулаго бицунеб буго. Гьеб кӀиялъулго бакӀалда Юсуф аварагасе, гӀалайгьиссалам, цӀикӀкӀун кири щвараб, цӀикӀкӀун камилаб сабру гъосул букӀанила, дов вацалаз жив гъуялъув рехараб мехалъ гуро. Гьале гьаб кӀиабилеб, гъой ханасул чӀужуялъ жиндасан, жинда зина гьабизе тӀалаб гьабураб мехалъ гъолда аскӀоб гьабураб сабруялъ букӀанила гъосул цӀикӀкӀун кири. ГӀилла щиб гъолъие? Щайгурелъул, диналъул вацал, дов тӀоцебесеб вацаз гъуялъуги рехун цинги жив вичараб мехалъ лагълъун, досул доба ихтияр букӀинчӀо. Досда доба гьабизе кӀолеб жоги букӀинчӀо. Дос Аллагьасул хӀукму-къадар бугин абун сабру гьабуна. Ну, гъуве рехичӀого тезеги жив лагъ гурин абун ахӀдун чӀичӀидун, цинги гьеб жоги гъосухъа бажарулеб жо букӀинчӀо. Гьес сабру гьабуна гьеб бакӀалда аскӀоб, гъосул ихтияр букӀинчӀо гъоба, щибнигӀагиха. Амма кӀиабилеб нилъеца бачараб мисалалъулъ, дой ханасул чӀужуялъ, дой Зулайхаца зина гьабизе жиндасан тӀалаб гьабидал, гьав чи вукӀана тӀоцебесеб иргаялда гӀолохъанчи. БитӀун завалдавги гӀолохъанчи вукӀана гьав. ВукӀана лъади гьечӀев чи. ВукӀана жив ватӀан тун къватӀивехун вугев лъиданиги лъаларев чи. Нагагьса зина гьабун къватӀив жив машгьурлъананиха, лъиданиги лъаларев чи вукӀана. Жив вукӀана жиндир ихтияр кодо гьечӀев лагъ. Гъой ханасул чӀужуялъул, гъой сайидатха асул, гъой асул хазяин, гъолъул лагъ вукӀана малъухъ гьабизе кколев чи. Гьев чи вукӀана гьав. Цинги аскӀов щалниги хъаравулзабиги рукӀинчӀо. Жеги тӀадеги ханасул чӀужуялъ асие хӀинкъи кьолеб букӀана, гьеб жо дуца гьабичӀони, дица мун бокьараб гӀайибги дуда гӀунтӀизабун, туснахъалъув тӀамизе вугилан абун. Ай гьаб бакӀалда гьасул хӀакъалъулъ Къуръаналда бицун буго Аллагьас гьадинаб аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه». Я БетӀергьан Аллагь дилаха, я дир Аллагь дила. Дие туснахъго цӀикӀкӀун бокьилила гьаз дун жинде ахӀулевги гьаб чорокал нахъе гӀанаб пишаялдасайила абун. Гьелъ гьаб бакӀалда Юсуф аварагас, гӀалайгьиссалам, кутакаб сабру гьабуна, ас тӀаса бищана туснахъ. Гьелъ асие гьаб бакӀалда сабруялъул кири цӀикӀкӀунги щвана ва гьадинаб мунагьазда аскӀоб сабру гьабиялъухъ бокьарав чиясе кири цӀикӀкӀун щола. Жибго мунагьалда аскӀоб сабру гьабиго, гьебго уже гӀалимзабаз абулего гӀибадат бугила гьеб. Просто сабру гьаби, мунагь гьабичӀого тей, гьеб гӀибадат бугила. Кинаб хӀужаялда, щиб хӀужалъун ккун? Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадис буго машгьураб, цебе-цебеги нилъеда рагӀараб. Аллагьас абулеб буго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, анкьго чи вугилаха къиямасеб къоялъ, Аллагьасул гурин цоги сундулниги рагӀад гьечӀеб мехалъ. Сундулнигун рагӀад гьечӀеб мехалъ, живго Аллагьас эсие рагӀад гьабизе вуго анкьго чи вугил абулеб буго хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щола ил анкьалго чагӀи: тӀоцевесев гӀадлу битӀарав имам. Имамилан абиялъе гӀоло тӀад вугев хангиха, хӀакимги, кинабго гъолъ гӀам гьабула гъолъ имам абураб мехалъ. Гьев цо. КӀиабилев гӀолохъанчи, жив гӀурав, жиндир гӀолохъанлъи арав Аллагьасе гӀибадаталда. Лъабабилев жиндир ракӀ мажгиталда хурхарав чи. Хадусев кӀиго чи, жал цоцазе рокьарал, цоцазе рокьиялъ тӀаде гъоркьеги хьвадун данделъарал. Цогияб батӀияб мурад гьечӀогоха. Цоцазе рокьун, диналъул вацасухъе щвезе абун. ТӀаде гъоркьеги хьвадарал, гьедин цоцазе рокьунги ратӀалъарал гьелги. Гьединго гьев чиги дила жив цинги чӀужугӀаданалъ, берцинай гӀаданалъ, жиндир къадру-къимат ккебги гӀаданалъ, жиндихъе ахӀараб мехалъ, «إني أخاف الله», дун Аллагьасукьа хӀинкъулин абун инчӀого чӀарав, гьевги вуго. Жинца кьураб садакъа квараналъ кьураб квегӀалда лъазе биччачӀев, гьедигӀанги балъго кьурав гьевги вуго. Ва живго жиндаго хутӀараб мехалъ Аллагьги ракӀалде щун, живго щивалги ракӀалдеги щун. Жиндир гӀумруги, жиндир гӀасилъиги, жиндир хутӀараб кинабгогиха, гьебги ракӀалде щун, бадиса магӀу чвахарав чиги. Гьанже гьаб бакӀалда хал гьабе. ТӀоцеве рехсана гӀадлу битӀарав имам. Имам, хӀаким, тӀад вугев хан, президент бокьарав вукӀа гъов. Гъов сунца тӀамарав, сунца вачарав гъодин гӀадлу битӀарав вукӀинзе? Гъосухъ букӀана ихтияр, гъосухъ букӀана рагӀи. Бокьараб, жакъа чанги-чанги чагӀаз бетӀерлъуда ругез гьабулеб кинигиха, хӀарамаб боцӀи гьабизе гьес рес букӀана, букӀуна. Бокьарав хъулухъасан вахъун лъезе, вахъун лъезе гьесул, гьесда гьеб жо гьабуна, гьесда рагӀи рекӀунев чи вукӀунаро. Зулму гьабунани, хӀаким вугелъул, гъос кинабго рекъе-щекъезабула, гъо кинабго жо гьабичӀого тезе гъос сунца вачарав? Сабруялъ. Сабру гьабуна гъос. ХӀарамаб боцӀи бикъизе кӀолеб букӀананиги гъос сабру гьабуна. Жинде бокьараб къагӀидаялъ хъулухъалъул ишал рекъезаризе кӀолеб букӀананиги гьебги гьабичӀо, сабру гьабуна, щайгурелъул Аллагьас гьев жаваб кьезе кколин абун. Гьединго хадув гьанир рехсолев вуго жив гӀолохъанчиха. Жиндир гӀолохъанлъи арав Аллагьасе гӀибадаталда. То есть гӀибадат абураб мехалъ бичӀчӀизе кколаро какалги ран, кӀалалги ккун, жамагӀатги рехун тун, чӀужулъадиги рехун тун, гьеб жо гуро гьалъул магӀна. Аллагьас малъухъе, амру гьабураб гьабун, нагью гьабураб тун. Гьеб жо гьабизе гьав гӀолохъанчи сунца ахӀарав? Авго гӀадинав цоги гӀолохъанчи дова компаниязда вукӀана. Авго гӀадинав гӀолохъанчи дова телефоназда вукӀана. Цоги-цоги шаригӀалъ вихьизе, вукӀинзе бегьуларищин бакӀалда вукӀана, обычный гӀолохъабазул букӀунеб жо лъидал гьеб кколеб. Щайгурелъул гӀолохъанлъи буго, чорхолъ гьаваги буго, нафсги буго, гӀемералъунги анищал хьулаги руго, батӀи-батӀи жоялда аскӀо, гьеб кинабго жоялда сабруги гьабун, Аллагьасе гӀибадаталда гӀумру арав гӀолохъанчи, нахъоги сабру. Цин лъабалиги бачун тела мисал. Жив берцинай гӀаданалъ жиндихъе ахӀараб мехалъ. Лъиданиги бихьулеб гьечӀо, лъиданиги лъалеб гьечӀо, мунги айги гуреб батӀияв чиги гьечӀо. ИнчӀого чӀараб сабур гьабуна гьаваялда аскӀо. Нахъеги цинги халат гьабизе бокьун гьечӀо, рехсарал кинабго хӀадисал рехсарал анкьабго чиха. Гъоб анкьабго жо гьабизе гъол тӀамана сабруялъ. Гьелъ Аллагьасе гӀасилъиялда аскӀо гьабулеб сабру, гьеб гьадинго гӀибадат ккола. ГӀасилъиялда аскӀо сабру гьаби, гьеб цӀикӀкӀун жеги тӀадегӀанаб хирияб буго шаригӀалъул роцебазда борцанани жибго гӀибадат гьабиялдаса. Хадубги, цинги гъодинаб сабру гьабураб мехалъ, Аллагьасул рахъалъ букӀуна кумак, квербакъи. Уже цо мунагьалда аскӀо сабру гьабунищ, кӀиабилеб гъоб мунагь гьабураб мехалъ Аллагьас квер бакъула. Тирмизияс бицараб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «واعلم أن النصر مع الصبر». Дуда лъай дила, Аллагьасул кумак, квербакъи букӀунила сабругун цадахъ. Дуца сабру гьабураб мехалъ Аллагьас дуе кумек, квербакъи гьабулила, икъбал кьолила. «وأن الفرج مع الكرب». Гьединго бигьалъи, гӀатӀилъи тӀаде бачӀуна къварилъиялъа хадуб. «وأن مع العسر يسرا». Гьединго захӀмалъиялда цадахъ, захӀмалъиялда хадубцун букӀунила бигьалъиги. Гьеб жо щаклъи гьечӀеб жо буго. Гьанже гьаб рехсараб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «إن النصر مع الصبر» абураб. ХӀакълъунго, Аллагьасул кумак, квербакъи букӀунила сабру гьабиялда цадахъ. Ва гӀурусалъ абухъе: «На дне терпения оседает золото». Сабру гьабунани, гъолъул ахир битӀун ккола, гъолъул ахир нилъ рохулеб букӀуна. Гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун, Ал-ХӀафиз Ибну Ражабица хъвалеб буго, гьаб рехсараб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб хӀадис бугила, сабру гьабизе нилъ ахӀулеб, дов капурзабазулгун гъазаваталда вугеб мехалъ, долгун рагъулаго сабру гьабиялде. Сабру гьабунани, гьанже Аллагьасул рахъалъан кумак, квербакъи, икъбал нужее бергьин букӀине бугинаб магӀна бугила гьалъул цо, кӀиабилебги хъвалеб буго гьас: «وكذلك جهاد العدو الباطني». Жаниса батӀинияв тушманха нилъер нафс. Доб гӀибадат гьабизеги толареб, доб гӀасилъи гьабизеги тӀамулеб гьагъаб нафс, гъов тушмангун цадахъ сабру гьабунани, гьеб мехалъги Аллагьасул рахъалъан икъбал букӀунила. Хадубги хъвалеб буго гьас, рехсаралъун бугеб жоха, жигьадазул бищун кӀудиябги бугила. Гьале гьаб батӀинияб, жаниса нафсалдехун жигьад гьаби, гьебгун данде къеркьей. Гьеб киналги жигьадазул бищун кӀудиябги бугилан абулеб буго шархӀ гьабун гьаб хӀадисалъе. Хириял диналъул вацал, гьаб гӀасилъиялда аскӀоб сабру гьабиялъул бицун хӀадисал рачун, дие гӀенеккарал чагӀи рачизе рокьун буго дагь-дагьккун, дагь-дагьккун цӀияб соналъул масъалаялде. ТӀоцебе гуроха бицунеб буго нилъеца, цере-цереги гӀемер бицана, цинги хӀадисал тӀад-тӀадруссун цӀидасан такрар гьабизеги бокьун гьечӀо. Дие бокьараб жо буго гьаб жакъасеб рузманалъул вагӀзаялдалъун, гӀасилъиялда аскӀоб сабру гьабиялъулги бицун, сабру гьабизе Новый год гьабиялда аскӀоб. ХӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Дица бицинароан букӀарабха, жибго дун цеве имамлъун вугегӀан заманалъ, гъоркьисаги бицараб, цебеги бицараб, жиб-жиб соналъ бицараб жо буго гьаб. Дица гурого, дица гӀадинги цогидав щинав имамасги уже бицунги батиза чанги чияс. Диналъухъ ракӀ унтаравщинав чияс, цинги бусурбабазул ургъел бугевщинав чияс, хӀакъикъат бичӀчӀанщинав чияс гьаб жо бицуна, бицинеги буго жеги хаду-хадугиха. Гьанже дицаги бициналде гӀилла гьеб бугоха. Гъоркьисала рагӀаниги, гьанисан къватӀиве ару рекӀеда рагӀичӀев чи вукӀинзе рес букӀуна. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من تشبه بقوم فهو منهم». Щив чи вугонанигила, лъида бугониги, кида бугониги къавмалда релълъинлъи гьабун, гьев чи гьездасан кколила. Гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабулеб, баян кьолеб буго гӀалимзабаз. Ай, кинаб бугониги къавмалда нах вилълъун гьезда релълъинлъи гьабурав чи гьабулеб гӀамалалъулъ, бицунеб рагӀудулъ, ретӀунеб ретӀелалъулъ, вукӀа-вахъиналъулъ, гӀодов чӀей тӀаде вахъиналъулъ, гьезда релълъинлъи гьабурав чи, гьев чи гьездасан ккола, ай, гьезие бугеб хӀукму бугила асие. Гьезие букӀунеб гӀазаб гьасиеги букӀунила, гьас релълъинлъи гьабиялъул къадаралъ. Гьединго гьев чияс лъикӀлъи гьабунани лъикӀал чагӀаздехун, асе букӀунила кири, асе букӀунила даража къиямасеб къоялъ, гьал лъикӀал чагӀазе букӀунеб гъозда релълъинлъи гьабиялъул къадаралъ. Гьеб магӀна ккола хӀадисалъул. Хадуб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисал жиб бицараб Бухарияс: «لا تتبعن سنن من قبلكم». Нуж дила унго-унгосаги инзе ругел нужеда церехун рукӀаразул нухдасан. Рокьоб-рокьоб ккун, натӀ-натӀ ккун, хӀатта жеги гьел лъугьанани, картӀинире, ящерица абулеб хӀайван лъала киназдаго, кьинчӀищ гъолда абулебали. Гъоб каратӀ буго гьитӀинабги, гъоб каратӀ жибго гъоб хӀайванги рукӀунеб рагӀул цӀакъ махӀ цараб жо. Ай, гъодинаб гьитӀинаб бугонаниги, гъоб махӀ цараб жо бугонаниги, гъодинаб, ай, чорокаб, нилъер динил данде кколареб жо бугонаниги, нужеца гьебги гьабизе бугила. Гьеб мехалъ гьикъулеб буго: «Я Бичасул Расул, гьел дуца абулел чагӀи, рокьоб-рокьоб ккун, натӀ-натӀ ккун, гьезда нухдаса инзе ругинищ, гьел чагӀи щал чагӀи кколел?» абун. ЖугьутӀалги насраналгищ гьел? Аварагас абулеб буго: «فمن», тӀокӀал щалха рукӀинел абун. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби! Жакъад нилъ руго Россиялда жанир. Жибго Россиялъ нилъехъе кьун руго законал, цере руго киназдаго цӀализе. Лъиданиги лъицаниги хӀал гьабулеб гьечӀо. Свобода слова буго, свобода религии буго. Ну, тела. Буго хасаб цо хӀукуматалъул организация, хасаб буго хӀукуматалъул хӀалтӀулеб бакӀ. Цо хъулухъ цӀунизе гӀоло, васинги хутӀизе гӀоло, цо-цо жал гьадин гьаризе бегьула. Ну, гьебги бичӀчӀула. Гьеб гуро, рокъо-рокъоги вукӀун, дурго ихтияралда бокьухъе мун вукӀинзе тун вугеб заманалъ лъицаниги дудани гӀайиб чӀвалебги гьечӀеб мехалъ, щай нилъеца гьалгощинал хӀадисалги рицунел рукӀаго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъадинал жал гьарулел ругел? Гьалъул бищунго хӀинкъараб жо буго, жибго гъоб праздник гьаби гуро хӀинкъараб жо. Гьаб жо бегьулин абун, щай, вацӀцӀе, бегьулареб? Гьеб жо бачӀинчӀищ чанги чиясул кӀалдиса рагӀи? Гьаниб светский хӀукумат буго, гьаниб шаргӀи хӀукумат гьаниб бугила, гьеб жо бачӀинчӀищ чиясул кӀалдиса? Щай жо гьабизе бегьуларебилан абун. Гьеб буго гъолдасанги гьабиясаги хӀинкъараб жо. Гьанже цоги, гьаб нилъеца рехсараб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من تشبه بقوم فهو منهم». Щив чи вугонаниги кинаб бугони къавмалда релълъинлъи гьавун, гьезасан вугин абураб. Гьаб хӀадисалда хурхун цо пуланав имамасул бугоан кӀалъай, гьанжеги гъоб кӀалъай, талихӀалъ нилъер Дагъистаналъул имам гуро, гъодо Россиялда гӀебеде вугев чи вуго гъов. Гъосул кӀалъай щун буго гӀолохъабазухъа кквезе. Гъос гъоба абулеб буго, гъоба гьекъел-мехтелги гьабичӀунани, руччаби-бихьиналги журачӀунани, хутӀа-хутӀарабцинги кьурдихъат хӀарамаб жо гьебги гьабичӀунани, просто праздник гьабизе бегьунгутӀи гьечӀила абун. Диналъул вацал, гъос рехсараб гьекъел-мехтелги, гъос рехсараб руччаби-бихьинал журайги, хутӀар-хутӀарги гъос бицунеб гьеб отдельно жо буго, гъоб алъухъ отдельно мунагь буго. Просто гьаб жо гьаби, жакъа чанги чияс абулеб, гьабулеб кинниги, гьелъул къварилъи щиб бугеб гьабилеб абун. Праздничная атмосфера букӀине рукъоб, лъимал рохизарила абун. Просто гъоза релълъинлъи гьаби, гьеб жоги мунагь ккола. Гьанже чанги чияс абула, гьес гьабунани щиб къварилъила бугила абун. Жинца какищ толеб бугеб, жо диналъищ вуссулев вугев? Диналъул вац, дирги буго суал, гьабичӀого тани щиб бугеб? ГьабичӀого тани щиб бугеб? ГьабичӀого танани сабру гьабуни щиб букӀунеб бицин нилъеца. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ومن يتصبر يصبره الله تعالى». Жинца сабру гьабурав чи, ай жиндир черхалда жинца гӀадат билълъинабурав, цо нухалъ сабру гьабизе тӀамун, кӀиго нухалъ сабру гьабизе тӀамун, жеги хадуги сабру гьабизе тӀамун, гьагъад жинца гӀадат билълъинабурав чи, يصبره الله تعالى, Аллагьас гьесие гьеб тӀабигӀатлъуго лъугьунила уже. ХӀалбихье, диналъул вацал, исана гьеб жо гьабичӀого тезе сабру гьабизе. тӀасираб соналъ уже батӀияб нуж ощущение букӀине буго. Дица гъоркьисалаги гьабичӀо гьаб жо, исана гьабизе щиб дие къварилъи бугеб абун. Аллагьас цо нухалъ гъодин сабур гьабураб жо черхалда ругьун гьабураб мехалъ, Аллагьас уже гъосул гъаб тӀабигӀатлъунго лъугьинабулеб гьаб сабур гьаби. Гьединлъидал, диналъул вацал, битӀун бичӀчӀа. Нужерги буго бетӀер, нужерги руго гӀундул, нужерги буго ракӀ, рагӀана, бицана. Борци хӀасил гьабе. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги. ВагӀзаялда бицахъе, сабру кьеги. Гьединал ва гьелда релълъа цогидал мунагьазда аскӀо. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.